Karbi aso atum ta Israel aso ason chinglit, mane Karbi ta Israel aso ma? Ko-an ahok lo itum laso video lang. Israel adet lapen Israel akhei, khei ko-an ahin dolo, nanglitum chini ma? Israel akhei lake khei 12 do, 12 tribes. Latum ke mama lo pute lake Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Joseph lapen Ephraim atum lake Benjamin atum aro atum thubanglo. Laso akhei atum aphan Neo Assyrian Empire, mane Assyrian arecho, rechopo atum abang, la empire mane recho ta latum aber bang 1500 abang do empire, latum katengkheng ke-conquer ahut pavirlaplo. Vir ta virlap pu ta pudamlo, ba virvedet pu ta puno, latum aphan plungphunlo la Israel adet pen. Laso ahut komantu lote 720 BCE, mane before Christ, ba BCE, before Common Era pusi pu non malom ke. Laso ahut la Assyrian arecho, laso Israel kingdom mane Israel atum kedo adim phalangho pilaplo lapen latum plungphunlo. Lasi non abangke la 12 tribes pen la 10 tribes ke avedetlo. Mane pratlaplo la Israel adet pen lapen non konat atong done puthekthe. Si latum chiribomlo, angbong along 2003 ahut ne pine neli ning avedetlo, neli purhilong latum, so Aliyahu pu isi scheme do. Aliyahu scheme lake Israel la 12 tribes mama, 12 tribes and 10 tribes, Israel akhei kangbu atum aphan pachevangthu aphan isi scheme do ladak. So scheme, Aliyahu scheme pilo pute atum Israel atum aphan mamasi akangbu tribe latum Israel along vangmelo, latum aphan kecho kedun, lam ki kethan, lo kacharli sop dak kedo kethak latum isi pipo laso scheme aphan. Lasi angbong along ke la itum India pen amatum lo pute Mizo atum abang chekrongdunlo, dam damlo. Mizo atum Israel dopik. Anke angbong along dolang la Karbi atum kalanglo puta alam klang parim param. Kali ne kalang ko-an ahok ne, itum isi hini kacheton do seta Karbi atum. Mizo atum pen pute Karbi atum kacheton ong nailo Israel akhei atum ke. Lasi neli non dolo penang an arjudinglo, neli support study bom lapen through internet kitap pen lapen kethek kere atum aphan neli arjuhorlo lapen un-an neli ahin pen non analyze bomlo. Lasi nelitum next video ke nelitum Karbi atum Israel aso kalima kalang ma, laso alam neli nangthanponpo. Lasi neli along follow dunnoi, neli page abang follow dunvernoi, neli mentu tong vanpone labangke arjudingdetlo seta neli lake nangve nangvanpiji a video abang. Non mamat ke neli ta analyze bomlang la ahok, ko-an ahok ne ko-an ahok hini labang analyze mane ardi koso ingkrung nanglang mate. Lasi Karbi atum Israel aso kalima kalang ma, laso video next ke neli nangvanpipo. Angbong along hala Benjamin, Benezel Vren Abraham pu neli Facebook along do. Nanglitum along do ta theklo, nanglitum connect ta theklo, laso Israel amonit lake. Israel along amonit la alang Karbi atum ape pining sumpot lapen kacheton lahai alam ta alang post post. Lasi ko-an ahok ma pu neli ritarlip bomlo. Arjuding-olo ke ritarlip, lasi non ko-an ahok ma itum nangvanpipo. Lasi neli video nang follow dun bomtha.